Aku hidup di suhu ini, tenang dan stabil. Tapi kamu, strukturmu berubah pelan-pelan. Dingin bukan tempat semua benda bertahan. Aku dulu harum, bikin masakan jadi hidup. Sekarang kering, aromaku hampir hilang. Disimpan terlalu lama, aku cuma jadi bayangan rasa. Aku dulu segar, penuh vitamin C. Sekarang, kering, pahit, kehilangan nutrisi. Terlalu lama di sini, aku cuma jadi bayangan rasa. Aku dulu segar, merah, penuh rasa. Sekarang aku lembek dan hambar karena kamu lupa. Dingin ini memperlambat hidupku, bukan... I used to be fresh and crisp. Now, soggy and dehydrated. You kept me too long now. I'm not eternal food. Aku dulu seger, manis, penuh vitamin. Sekarang, lembek, berair, mulai rusak. Waktu di kulkas bukan keabadian, aku tetap membusuk.